Hello, how are you doing? It's my pleasure to be back. Uno munsi tugiye kwiga aya majambo abiri everyday and now. Ubu tugiye kureka kuyakoresha mu congereza ahubwo tuyasubirize n'andi majambo mashasha mu congereza akunda gukoreshwa kenshi. Murabona title ivuga ngo don't say everyday or now. Canke don't use everyday or now. Ntukoreshe everyday canke now. Everyday bisigura ngo buri musi hama now naho bisigura ubu nyene. Rero murabona ngaha musi turafise ijambo everyday na phrase ivuga ngo on a daily basis. Rero mu congereza ca none in modern English everyday tuyisubirizana on a daily basis. Mu kibanza cyo kuvuga ngo I play basketball every day tuja tuvuga tuti I play basketball on a daily basis. Canke I go to school on a daily basis. Canke I play football on a daily basis. Canke I learn English on a daily basis. Birumvikana cyane. Hanyuma ijambo naryo now tulisubiriza n'ijambo currently. Uburorero, now I'm working on a project. Ho kuvuga ngo now I'm working on a project tuvuga tuti currently I am working on a project. Currently I am working on a project. Canke currently I'm learning English. Ho kuvuga ngo I am learning English now utuvuga uti currently I am learning English. Currently I am a teacher of English on YouTube. Currently I'm learning Spanish. Thank you so much. Ndibaza birumvikana cyane. Ufise ikibazo akibarize muri commentaire. Hama mubandanye mugira subscribe kandi mwongere muha ama video n'abandi kugira ngo tube beshi turaba ibi vyigwa. Thanks a lot. See you in the next lesson.